pwdin. Dyna un o'r pethau gorau am y Nadolig. A bydd digon o syniadau chi ar gyfer y cwrs arbennig yma ar Dolig Dudley ar y 45 o Ragfyr. Ond yn y cyfamser, dyma gyfle i fwynhau pwdin o'r archif. Arllwyswch siwgr man ar ben 4 melynwy a'i curo'n dda. Toddwch siocled plaen mewn powlen dros ddŵr berw a'i arllwys yn raddol i mewn i'r gymysgedd. Gan sicrhau bod y cynhwysion wedi cymysgu'n dda. Mewn powlen lan, curwch y 4 gwynwy a'i plygu'n ofalus i mewn i'r gymysgedd siocled. Irwch ddarn o bapur greaseproof gyda golew a'i osod ar din pobi. Cyn arllwys y gymysgedd drosto, a'i goginio am 15-20 munud ar res o 180 Celsius. Mewn powlen, curwch hufen ac ychwanegwch biwrau cnau castan ynghyd â siwgr icing, joch reit dda o frandi i greu llenwad blasus i Roulade. Ar ôl i sponge oeri, tynwch y papur oddi arno, yna tynwch beth o'r hufen dros ganol y gacen a'i rolio'n ofalus. Gorchuddiwch y cyfan dy mwy o hufen a'i addurnod â siocled a chawod o siwgr icing. Cofiwch gwylio Dolig Dudley nos Fercher y 45 o Rhagfyr am 9 o'r gloch ar S4C ag S4C Click.